Le jour dans quelque brasserie et la nuit venue je rimais des folies pour la lointaine Ophélie qui évoquait mon désir tandis que là près de moi sommeillait
les asseoir dans l'escalier sombre. Je dégringolais comme d'habitude en chantant. Je vis passer près de moi. Thank you.
La soupe est prête. Oui, de suite.
sens que je ne suis plus jeune et les journées sont longues. Pauvre père, tu ne te reposeras donc jamais. Et qui ferait bouillir la marmite si je quittais l'outil? Merci.
lettre du voisin. Une autre lettre. Il renouvelle sa demande. Quelque paix après ce qui s'est passé. Que veux-tu dire? Après notre premier refus. Mon Dieu, sa lettre est gentille. Il semble l'aimer. Il n'est pas détesté de Louise. C'est trop fort. Il en a de la pompe. Allons, allons. Ce n'est pas la peine de se mettre en colère. Il serait plus facile de prendre de nouveaux renseignements, savoir s'il est devenu plus sérieux. Nous ne sommes pas forcés de lui donner Louise dès demain. Il ne va pas nous l'enlever, je suppose. Si les renseignements ne suffisent pas, eh bien, on l'invitera lorsque je l'aurai vu. Par exemple, si l'autre ici, moi, j'en sortirai. Découvrir les défauts de
Sèche belle mirette, ce gros chagrin passera. Et plus tard, tu nous remercieras de t'avoir préservé. Petite folle, viens, lis-moi le journal, ça te distraira et ça ménagera mes pauvres yeux. Veux-tu? Paris,
éveille-t-il en toi une vague souvenance? Que tu restes songeuse. Ou bien un vrai désir fait-il durcir ton sel amoureux? Il se trouve sur mon chemin. Un soir, il y a longtemps, je m'en souviens comme si c'était hier, ici, au même endroit, je l'ai entendu. Hélas, il n'était pas seul ce jour-là. Une fillette lui donnait la main et souriait à sa chanson. C'était ma fille. C'est là au travail. Il est venu, il lui a soufflé à l'oreille ses tentations mauvaises. Et la coquette l'a écouté, elle l'a suivi en s'enfuyant. Elle m'a heurté. Comme aujourd'hui, je suis tombé. Ah, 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 ah. Ah, dans toute la famille, c'est la même chose. Moi, j'avais trois filles, je ne peux les tenir.
Thank you.
triste.
fille, je demanderai à ton père que dorénavant tu travailles chez nous. Oh, à beau faire les gros yeux, on changera ta mauvaise tête. Il faudra bien qu'Louise reste une fille en dette. Yeah.
plaisir. Je ne sais que faire. Laissez-moi partir. Demain, plus tard, je serai ta femme. Julia. Mon bien-aimé. Thank you.
Oh,
Thank you.
aime bien, châtie bien. Ne perdez pas son temps avec moi. Les parents voudraient qu'on restât le marmot dont la pensée sommeille à l'ombre de leur volonté. Il fallait lui répondre gentiment.
Thank you.
vos pieds légers, puisque s'ouvre ici la cour d'amour. Mais ta vie, mes seigneurs, qu'il vous sied de céder le verbe au poète superbe et seul idoine à louanger. Thank you.
besoin de nos filles. Promettez-moi de me rendre, Louise. Je le promets. La, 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 la.
ton corps solide et peut durer longtemps. La fatigue me fait du bien et j'ai pris l'habitude du chagrin. Sourire à son premier sourire.
Plus ton père, n'es-tu plus l'enfant qu'autrefois j'ai bercé dans mes bras, n'es-tu plus la fille de mon sang?
De courir les rues, la liberté de nous déshonorer. Tout est à le droit d'être libre. Thank you.
Toutes les filles sont là.